ring wong. Ayu manuti budi nikanang para jana matma winasaya. Yén stri budi tinutaken pati temaknya. Inira ngiranging parampara. Ya puansatmaka budi dusta temahanya mangangen-angen neka purwaka. Biakta manggihaken wisésa kita yan lumekasakena budi ning guru. Sampunang pisan ida dané jeg satinut ring papineh anak lian. Mapanadosan rusak wiakti. Yéning papineh anaké istri jeg tuutang, padem pikolih-Nyané kajengah-jengah tan pepegatan. Yéning mituut pakayunan ngraga suka, panadosipun pikayun-kayunang dumun. Janten I Déwa pacang manggih rahayu yéning nglaksanayang pakarsan sang maraga guru. Jangan sekali-sekali ujug-ujug manut pada pendapat atau ajakan orang lain, bisa merusak. Ini hal yang benar-benar serius. Jika pendapat wanita ujug-ujug dituruti, mati atau celaka yang akan didapat. Dipanas-panasi tiada henti. Jika ingin menuruti keinginan untuk bersenang-senang, berpikir-pikirlah lebih dulu. Pastilah Anda akan menemui selamat jika melaksanakan pakarsan atau nasihat sang guru.